Накь 15 лагьай сентябрдиз муниципальный райондин кьил Нариман Абдулмуталибов ва райондин администрациядин кьилин сад лагьай заместитель Лацис Оруджев алатай вацра Алидхуьрел цӀай кьуна кайи Абумуслимов Жаферан кӀвалер алай чкадал фена. Малум тушир себебралди Алидхуьруьн жуван кьве мертебадин кӀвалер кана алахьна. Гъиле гъил аваз цӀай кьурбуруз хуьруьн агьалийри куьмекдин гъил яргъи авуна. Садлагьана уьмуьрдин кӀеви шартӀара гьатай хизандиз Рычал-Су заводди, Инсан фондуни ва Кьасумхуьруьн администрациядини куьмекар гана. Муниципальный райондин кьиле вичин патай ва райондин администрациядин къуллугъчийрин патайни пулунин куьмек гана ва дарда гьатай хизандиз вири жуьрейрин куьмек агакьарун патал райадминистрациядин лазим къуллугъриз тапшуругъар гана. Инал алатин кӀвалер? А ибур заборриз, абуруз? Вири жуван гутӀун кьунатӀа, эцигнатӀа. Шумуд кӀвал авай тир? Куьгьне кӀвалер тир? Куьгьне тир. Квез куьмекарни гана? Куьмекар заз инсанди авуна, 240 тысяч гана. Ахпа и хуьряй кӀвална. И хуьруьнбур гана? 130 тысяч. Хуьруьнбур, я? 182 хьана. Ахпа 40 агъзур трактордиз гана. АкӀ къачуна, ахпа муькуь пул за кӀанзамай. Мадни куьмек гана? Ахпа и Рычал-Судай гана. Рычал-Суда вучин? 50 гьанай гана. А так амай жуван мукьва кӀвалер ихьтин. Куь кӀвалин кӀвалер къачуна, кьван суал къачуна? Къачуна, гьанвай гила са кьве виш кӀвал ама вахкузда. Гъавурда кьун. Гъавурда кьун. Куьне и адаз арза кхьенвани администрациядиз? Шикилар яна чи къаза. Хабар гана. Абур заявление, абур кхьена. Чна гьанани квез пул гуда. Гьанани квез пул гуда. Ахпа исятдани гила чаз ихьтин бюджетдай пулар авай туш, ибур чна кӀватӀна гзаф пул. Гзаф тӀимил лугьумир, садакьа яз куьз. Чна кӀватӀна гузвайди чи жибинра. А гьукуматди ама и арзадиз чна гуда. Гьанани квез гуда. Гьанани. Гьикьван? Ва гьана 27. Гьамани гуда. Ахпа килигин, кӀвалер эцигдайла чавай вуч куьмек гуз ятӀа. Килиг хьайи. Заз гила хьанатӀа има гузни кӀвал лазим ама душтӀа. Ну, кӀвалер къачуна я ма, чи гуда. Жева гьазур кӀвалер я. Гьанани алакьун ама. Чидач. Куь са я. Са хкатнава, садаз шей хьанач, кӀвалерни эциг жедайди я, ибур хасаратлувилерни туькӀуьр жезвайди я. Куь сагъ-саламат вирилай важиб я. Халкьдин чпи гьуьрмет къалурнава, жемятдини. Инсан фондуни ганва, Рычал-Суди ганва. Вирибуру гьакӀ гъилер, гъил садна куьмек. Аллагь, квелайни Аллагь рази хьуй, куь разивилелайни. Вучда ихьтин кӀвалах хьана кӀанда, тушир хьана, лап чӀуру кӀвалах. Шукур Аллагь, куь вири сагъ-саламат. Амай кӀвалахар вири жедайди. Чухсагъул. Гьама экверлай кӀанда ма? Чидай туш, гьа Махачкъалада экспертиза ятӀани гьабур кӀвалах кӀанзава. КӀаникай, гьама ремонт авунай тир. Куьгьне кӀвалер я? Са пуд-кьуд югъ тир ремонт авун винел алай тушир. Гьа эквер гвай ама. Мизва это цинковый, не алюминиевый, провода, соединение ризва. Вири метр, метр. Зайла къачунвай тир цӀийи бухта, дегишар хьана провода. Зун за гила декабрдиз хтана, за кӀаник квач хьана ремонт хьана. Куь патарал ала? Зи Москвада чна са кьуд югъ тир кӀвалахал къачуна. Яни? И квартирантар авай тир? Ва, зи юлдашни авай тир. Инсанди квартирантар авай. Где-то 15.06, гьама аял переман гахчудан фейи тир кӀвалелай кӀвализ. Няниз? Экуьнахъ, экуьнахъ фад. Я. 15.06, пич кутуна ихьтинбур авай? Са аман кӀаник са шейни квач зи пользоваться. Газ зи куьчедилай къвезвайди, ана кухня, ана кухня алай тир, ина юкьван кӀвал алай тир, и всё. Гьа, и адахъ куьчедихъ галай тир ма? Куьчедихъ галай тир. Ибур куьне гила янайди яни, агалнавайди яни? Эхь, ма за ибур къачуна хьиз заборар абур за гила эцигнавай тир, агакьнавай тушир амид лагьана. Куь бине гьина я? Вигрилай. А, Вигрилай. Зи ЦӀийи хуьряй. ЦӀийи хуьряй. ЦӀийи хуьр куьгьне шумуд я? Вячеслав Набиев куьче. Гьа, гьана, гьа, гьа, гьа. Куь яшар гьикьван я? Зи 47-диз. Вуч, квез Аллагь куьмек хьуй, стха. Чухсагъул. Чухсагъул, чавай вуч куьмекар гуз жедатӀа, мад амид квез къуватар гуй, мад вуч. Аялар гьикьван я? Аял са второй классда. Са аял ава. Вуч сагъвилер гвай аялар. Гьабурни гьа адахъ къачур тир капиталда хайи кӀвалерни. Яни. Жуваз ихьтин ам авай туш, я юлдаш кӀвалах авай туш, я зи кӀвалах авай туш, зи гила фена са кӀвал ам тир фена. Юлдашаз вуч образование? Авай туш образование, авай туш. Табасаран. Табасаран. Гила ихьтин чӀал чизвайди лезги чӀал. Жувалай кӀусар чиз лезги чӀал. Кьулан СтӀалрин школада ихьтин технический работникар, ихьтин куь хуьруьз экъечӀнава ма Кьулан СтӀалда? За. КӀвалера гьа анва, ярада. Памятникдилай винелди хкаж хьайила направо кьвед лагьай куьче ава до конца. Идрис куьче жезва? Куь куьче жезва? Куь куьчеда яшамиш жезва? Юлдашдин паспортдин копия. Ага. Ага, понял. Сагъвилер. Вучиз сагъ. Йикъан кьвед лагьай паюна муниципальный райондин кьил Кьулан СтӀалдал Етим Эминан куьчеда къир цазвай чкадал хьана. И куьчеда 887 метрдин мензилда ва 1319 квадратный метрдин майданда асфальт цазва. КӀвалахар Рекьерин Прогресс карханади тамамарзава. Асфальт цунин гьерекатар башламишдалди куьчедик дигидай яд гун патал 32 ва хъвадай цин 90 метр турбаяр чилик кутунва. Инал чаз Лацис Оруджева районда рекьер цӀийи хъувуникай тухузвай планрикай ачухдиз лагьана. Салам алейкум, гьуьрметлу районлуяр, гьуьрметлу чи Кьулан СтӀалрин жемят. Къе чун авазва Кьулан СтӀалрин территорияда. Ина чи кӀвалахар асфальтирование дорог программа авайди, чи республиканский программа, «Мой Дагестан, мои дороги» лугьуз. Ахпа алатай цӀинин йисуз и конкурсда иштиракна Кьулан СтӀалрин совет, чи Муслим Сраждинович кьиле аваз, гьабуру са гзаф кӀвалах тухузвай тир и куьчеда, Етим Эминан куьче я. Гьелбетда, ина са шумуд кӀвал кьве патани фалай авазвайди, цӀийи микрорайон хьиз туш. Ахпа им физва чи озеrodал, постоянное движениедик квай чка я, вучиз лагьайтӀа и сезондин вахтунда чи районрилай патай атанвайбур, и чи, ана физ, озеро физ, чпиз ял ягъиз, ихьтиз, экскурсияр жезва аялрин, гьа кӀвалахариз гьамиша виник квайди. Къенин юкъузди чи Прогресс фирмади выигратьнавайди тендер, почти километрдиз кьван агакьна и кӀвалах кьиле тухузва, башламишна гьаваяр хъсанзамаз, и гьафтеда чна и кӀвалах, заз чиз, Аллагьди сагъвал гайитӀа, давамар хъийида. Гьелбетда, и программада иштирак авуни регьят кӀвалах тушир, ахпа чи конкурс комиссия кӀватӀ хьайи вахтунда са шумуд хуьре, са шумуд куьчеда и кӀвалахар авунва, но кьве куьче выиграть хьана конкурсда. Амма Гъаз СтӀалрин Къазмайрални, гьана чна асфальт цанва, и Кьулан СтӀалрин. Инал еке кӀвалахар авунва, линияр газдин хкажна, чилелай, ахпа покраситьна, побелка авунва, ахпа анал гъвечӀи площадка эцигнава Муслим Сраждиновича чи вичин патай, и совет патай, ихьтин халкьдиз ял ядай, аялриз ял ядай чка авунва, ахпа цин цӀарар дегишарнава, цӀийи абур авунва, ахпа михьивал авунва, огражденияр, даже вичин куьмек гваз, халкь куьмек гваз чпи чкадал хутахна, гьа гьанани ихьтин хъсандиз кулкузрикайни къайда туна хьиз ихьтин михьивал авунва. И къенин юкъуз аквазва квез километрдихъ им почти 5600 квадратный метрдилай винизва, еке ам я, мензил я, и асфальтировать авун, гьакӀ ма идазни еке ихьтин пулунин такьатар хьана, инал Нариман Шамсудинович куьмекдалди и кӀвалах чна кьиле тухузва. Гьелбетда, районда и асфальтирование кӀвалахар за счёт дорожного фонда, за счёт различных программ, гьуьрметлу юлдашар, Министерство сельского хозяйства, рекьерин месэла патахъай ава ва маса программа я, и чи халкьдин дурумдиз, чи хуьрерин территорияда икӀ артухарда. Гьа и къенин программа гьа программакай сад я. Дорожный фондунай исятда чна гзаф кӀвалахар авунва са шумуд хуьре. Ахпа и программадай чаз амазма Испика, ам ийизва, асфальтироваться чна гьам къведай гьафтеда башламишда, ахпа ина куьтягьда, дорожный фондунай чаз Куьр хуьрел куьтягьда чна, ахпа маз чаз ЦӀийи хуьре куьчеяр асфальтировать, гьа месэлани ам ийида. Заз чиз и кӀвалахар, вучиз лагьайтӀа къанун вахтунда глава республикади, къанун вахтунда глава муниципальный районди, къвердавай чи республикада чаз еке пулар ахъайзавайди, и рекьер, и месэлаяр авун патал, хуьрера хъсан дуланажагъ хьун, хъсан рекьер хьун, хъсан гьяркьуь куьчеяр хьун патал, цинрални, церални икӀ таъмин авун патал и кӀвалахар кьиле физва. Исятда квез чизва, гьуьрметлу юлдашар, чи цӀи чна куьтягьзава водопроводный линияр, водовод Даркуш-Казмаляр, амма Сардаркент-Даркуш-Казмаляр, инихъни еке пулар кутуна хьиз, йисан эхирда чна ишлемишда. И пул, и центральный водопроводдал кьуд йисалай кьван физвай, чна ам вичин строительный кӀвалахар авуна кутада. Гьелбетда, исятда гзаф кӀвалахар аламазди цин цӀарар дегишарун патал. Гьа проектдихъни за тӀалаб глав сельских поселений иштирак авун, инал Муслим Сраждиновича, Новомакинск главади, Куркентский, Касумкентский, гьа проектар авуна хьиз, исятда гьа программада иштиракзава. Вучиз лагьайтӀа асфальт цайи вахтунда цӀарар дегишарун патал четин я, и мягьледа чаз, и Етим Эмина куьчеда чаз возможность авазва турбаяр дегишарда, вучиз лагьайтӀа гьар къуьрехъ я, икӀ гьар кьуьзуь тур кӀанда куьчеяр, рекьер, вучиз лагьайтӀа ана цин цӀарар физва, маса хьиз хьайитӀа къубудин цӀарар фидайди я, и поливной цин, хъвадай цин цӀарар фида, гьакӀ им тӀалабда и мензил хвена рекьер гьар кьуьзуь тур. Ахпа къведай йисуз чна исятда гъиле кьунва почти са шумуд миллиондин кӀвалах башламишди, йикъара Кьасумрал Доперинра освоитьда чна, ам къведай йисуз продолжать жеда цин цӀарар дегишарун патал. Ахпа проектар цӀи авуна къведай йисуз, и за лугьузвай хуьрерани и цӀийиз цин цӀарар дегишарун, вучиз лагьайтӀа къайдада авач, куьгьнебур я. ГьакӀ им заз чиз и кӀвалахар, глава муниципального района Нариман Шамсудинович гуьзчивилик кваз, къенлай кьулухъни гзаф фида, заз кӀанзава чи халкьдихъ агалкьунар хьун, сагъвал хьуна, чухсагъул чи строителриз, инал мастер Исмаил стха, ахпа гьикьван чи районда гзаф кӀвалахар авунвайди я, гьам кьиле аваз. Ахпа зазни Муслим Сраждинович и къенин проектда, и рекьикай зун и гаф лагьана кӀанзава, гьикӀ кьиле физватӀа. КӀвалахар гатӀунва, им райондин руководитель Нариман Шамсудинович объявитьна конкурс «Моя улица самая благоустроенная». Гьа конкурсда чи хуьре участие авуна, Етим Эмина куьче хкяна, вучиз гила Етим Эмина куьче хкяна, им главный рекьерикай сад жезва хуьруьн. И гьар кьуьрехъни я, гзаф движение авай рехъ яз акуна, чна и рехъ хкяна, и куьчедиз чна старший определитьна, старший хкяна, и вирида яшамиш жезвай инсанри участие авуна. Озеленениедин вопросар кьиле тухвана, амма абуру инал Влас Абидиновича амай вопросар вири лагьана, и кӀвалах виликди кӀвалах хъсан тухвана чаз конкурсда, и ама рекьин, ама решать хьун вопрос, асфальтирование хьун. И кӀвалахди хуьруьн рекьерин инфраструктура развитиедиз чӀехи пай жезва. Ина саки 5600 квадратдив агакьна къир цазва. КӀвалахар тухузвай организация ва «Прогресс», тежриба авай организация, вичин гъавурда авай специалистар, техника, возможностар авай организация. Чаз гьабурузни къенин юкъуз чухсагъул лугьуз кӀанзава хуьруьн жемятдин патай, вири ина чи администрациядин патай чухсагъул лугьуз кӀанзава. ГьакӀни чаз еке чухсагъул лугьуз кӀанзава ини депутат Кулмагомедов Гамлетаз, гьадахъ галаз амунвай гьадан куьмек-къуншийриз, и мягьледа яшамиш жезвай инсанризни чӀехи чухсагъул лугьуз кӀанзава, чахъ галаз сад хьана и кӀвалахда участвовать авуна. ГьакӀ им авадан куй, ихьтин кӀвалахар чи хуьре, районда генани артух хьуй, чи яшайиш артух хьурай. Ну, и кьве куьче, который входит в этот республиканский, Ахпа ана дорожный фонд авай, после этого ЦӀийи хуьре. ЦӀийи хуьре ава, Сукент ава. Поздно всё вместе попало, да. А к ней дополнительное соглашение, контракт? Авуна, авуна, я представляю. Ахпа сида икӀ авуна, школадин площадка, ана Азизудин са коммерсант ава. Куркент фида ва Куркент куьне амидайла, гьада детский площадка жен, вичи патал асфальтировать ийиз кӀанзава. Для того, мана, говорит, 150, 200 квадратов, они подойдут, делают, а почему пул сада? Хорошо. Ам абур гильзаяр, крыла башламишна кутунвайди я. Ага, гильзаяр. Чпи кутунвайди я, совет чна. Администрация, ада, ну, сметада. Сметада. Да, да. Трубы поломались, поменяли какие-то. А по этой куьчени? Переулок. Переулок. Рази я? Гьакьван рази я, гьакьван чаз регьятвилер хьана, ятарни хкана. Ина труба кутунвай чаз гуьгъуьна патахъ. Илла квай тир гила ихьтин каток тир чӀурна ама. Гила чаз гьа ядни хтана. Ибур амунвайди я, цӀи къведай йисуз михьиз хуьруьн цин система дегишарзавайди ма. ЦӀийи линияр. ЦӀийи линияр гъизва, гьакӀ и турбаяр гиламаз чна кутурди. Гамлета гьакӀ лагьана, илла турба кутуна чаз гила. Къведайсуз, ам идалай хатӀ ийидайвал ма асфальт. Вирида чанар сагъ хьуй, Аллагь, чи чӀехибурун гьа районда авай. Чаз гьикӀ регьятвилер ийизвай, чун рикӀел алаз. Чаз залан дихьна инал чи къуншияр ала. Залан за инал са бицӀи паркни хьиз гьакьван мадни хъсан хьана, валлагь. Жеда, ида чка маз майдан. Абур гележегда жеда. Гележег жеда. Квезни къуватар хьуй. Аллагь рази хьуй. Чан сагъ хьуй, вичин хтулар я. Аялриз ухванал эцигнава, гьа, эцигнава, гьа, сим сравнить эцигнава. Аллагьди хуьй, Аллагьди, Аллагьди хуьй, чан. Ахпа инал чкала авай, Нариман Штейн. Чун икьван гагьдалди, чан, яд авачиз кьурайди. Я чаз жагъи, мисним хьана, чаз совет. Чи яд атӀа туш. Чаз миши къведайсуз квез мадни къулайвилер. Гьуьрметлу райондин эгьлияр, аквазва гьикьван зегьмет чи администрация, кьиле Нариман Шамсудинович авачиз кӀанзава, гьикьван зегьмет чи структура подразделенийри, чи УКС-ди, чи телевидениеди инал атана къе сниматьна, чи вири структурайри, глава сельского поселения патахъай за инал лагьана. ГьакӀ има зи ихьтин тӀалабун, ихьтин кӀвалахар поддержка авун, халкь лугьун, чухсагъул, аферин лугьун. Чна гьихьтин абур гъана Кьулан СтӀалрин парк авуна, са шумуд йисуз кутуна, са шумуд программадик. Ахпа гьанал михьивал хуьзвач. Ахпа анал урнаяр, плитаяр хазва, аялриз авунвайди гьа шейэр, аялар галаз алада, квез ял ягъа, куь патал авунвайди. Ну, хун вучиз анал скамейкаяр, анал чӀехибур акьахзава, анал детский ихьтин игровой абурал. ГьакӀ има тӀалабди кӀвалахар тавун. Хвена кӀанда, им чаз чун къе жеда, пака цӀийи несил жеда, хведва, чи жегьилар акьалтзава, инал хвезва гьихьтин гуьрчег, гьихьтин хъсан чаз аялар аватӀа. Гьабуру ял яра чпиз хизанрихъ галаз чпин диде-бубаяр, родителар фена. Агъа гьа кӀвалахар чи районда гзаф ава. Кьасумхуьрел центрдал авунвай парк ава, ахпа сквер, ЦӀийи хуьре Чернышевский ава, маса хуьрени. Амма кьарал, исятда кӀвалахар давам жезва КӀварчагъ пата, Курхуьрел, масанрани, гьакӀ има тӀалабди абур хуьн. Вучиз лагьайтӀа абур хилатлу чаз герек къвезвайди. Глава сельского поселениеда чкадал масад хьайитӀа, садавайни агакьдай туш, гьар йифиз юкъуз гьаниз килигиз. Гила анал къаравул хьайитӀани, анал килигдаллаз хьайитӀани, ну, гьанал атай инсанди, ял яз инсанди, ял яна, кьацӀур тавуна, анал незвай семечка хьуй, маса мусор хьуй, анал урнаяр ала, гьанал михьивал хуьзвай инсанар авайди я. ГьакӀ има тӀалабда гьабуру гьуьрмет хуьн. Михьивал ийизвай инсан хуьре, районда, ихьтин сквер, амма ихьтин лап гьуьрмет авун кӀанзавай кас я. Михьивал чаз виридаз тӀебиат хуьзва гьа михьивиле. ГьакӀ има квез чан сагъвал гуй, агалкьунар хьуй, ийизвай кӀвалахар ишлемишиз чи райондин халкьдиз сагъвал хьуй. Чухсагъул.